Bonjour. Bienvenue sur la rtmtvpolitique.com. Billo Ba woni no jogaa. Jogiiɓe ɓe non fof no anndi koy. Fof no anndi jogiiɓe ɓe ɓen. Kamɓe kadi ɓe anndi, fof no anndi ɓe jogi an. Tokken ka taƴunoɗen ɗon. En attendant, ko njelo woni e ndaarude, aray on anndinay la Lamine Wansan, aray anndinan ko e njelo woni e ndaarude ɗo. Live on, Diallo Abdul, mi hiwro ɗo Allah reeni, mi hiwro ɗo moƴƴa. Frappon Sigiri. Frappon Sigiri aray hiwraama moƴƴa non. Frappon Lagine ka wontirɗo wo aray on hiwraama, o weltanaama. Amadou Bari, on est 303 personnes. Ok, Madiam Hadja Kadiatou Ba Ndalawan. Inni ko on est 303 personnes. Min non ko 500 mi woni e fuɗɗaade, kono je pense que je peux commencer. Alimu, ko no wayi mo Allah hinno jarrama tawiɗa e jam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi yaali ma e rencontre ji ɗin sifa no Zakaria o Zakka Together as One gore an woni très actif non sengo France. Mi yaali ma France ton. Ka ko ɓay ko Paris wona e organisé de ande na Paris wonɗa. Mais au moins l'essentiel est que yiɗa e jam. Mi yetti Allah. Mi wuro kadi en fop wonɓe e waɗude ngo cippiro ɗo. 352 Kayra Babalde, mi hiwro ɗo kadi ɓe frappe on sengo Gambia, indi Gambia, mi hiwrike on. Ɓe Liberia ɓen kadi hiwrama, na o ma o, mi serkita ɗon, wiyete ɓen Ceerno Nasiru, Nasiru ara hiwrama moƴƴa. E wano non kadi mi yeggitaali ɓe Guinée Bissau ɓen. Ɓe Guinée Bissau ɓen kadi hiwrama moƴƴa, weltanama, a waw déjà 400 personnes. Tokken ka taƴuno ɗon. Hiɗon annditi ñande wayrunoɗe waɗde live on, mi sikki ko le 1er octobre. Mi waɗno live on, tawi janngo muɗum, e défilé de 2 octobre on no duwano waɗugol. Fii on ɗo mi woni e fuɗɗoraade ɗo yewtere nden, c'est important yen anndu ko on to wonɗen. Hiɗen anndi, ina hitaande nde muluku mon ata toñi wojjata. Nden ñande mi yewtuno goɗɗum ko tawata mi wowli kon ɗum duwa feƴƴude ka défilé. Hollugol Mamadi combien de fois, eɗen anndi ko woni e waɗde kon. O yii panique wi wongi ngi fewndo ɗo ka leydi. Mais yimɓe ɓen ino jiɓi kon ɗum waɗi ngi panique wi. Hiɗen annditi ado ɗum ɗon taw goɗɗum feƴƴino Kalum. Ka tawata confusion on no gasa on janngi Jeune Afrique ko on ɗum yewti ɗe balɗe ɗo par rapport e ko feƴƴino kon ou à peu près ɓe fuɗɗi yewtere nden hay si ɓe lannditaake nde. E kanko non Mamadi ɗo yi'ugol wondema ñande weetay o organisation ɗo waɗa. Toola no jooɗii ka jooɗii no waawi humpitaade wowla ko duwa feƴƴude kon ka tawata ils étaient obligés changugol itinéraire makko on, ils étaient obligés modifiugol ko ɓe duwano waɗde kon. Ça les a beaucoup perturbés. Ɗum ɗo hulɓini ɓe moƴƴa, maƴini ɓe, ɓurti ɓe sonjude, anndini ɓe combien de fois service de renseignement maɓɓe on est défaillant. Si mi, bon, ɗum ɗo mi wowlata fii mun ɗo hannde, parce que si mi wowli woɓɓe inna, "Ii, Toola non no waawi diwde baabe." Toola ari Lagine ka sonjaaɗo o fow, kono kewla kañum waawi raɗde ɗo. Donc, e yewta fii ɗum ɗo hannde. Mi faala tun anndintinde en, mi wowluno nden ñande fii ɗin hélicoptère ji. Onon yi'unooɓe défilé on. Kon ko mi yewtunoo kon nden ñande ko feƴƴaynoo kon. Yeetee lan kon ɗum woni ko mi wowlunoo ko tawnoo waɗaali nden ñande. Commentaire on ko libre. Les faits sont les faits. Onon yi'unooɓe ɓen 2 octobre on ko no feƴƴiri. Défilé on. Kono défilé on feƴƴiri. On wattani yila no wooduno woɓɓe nden ñande hay tawnoo ɓe jonnano ka pink, ɓe jonnano pinkaaje tawnooɗe ari ko pinkaaje melenje. Ko ɗum waɗi ɗum. Pourtant, iɓe wawno jonneede horgo ngon tun hara chargeur on ino ton, mi hara fuu salaano nder ton. Fii on ɗum CNRD ƴettaali risque on nden ñande jonnugol bata on pinkaaje maɓɓe ɗen sifa no ɓe jonnirno non force spéciale on. Fii on ɗum. Mi wowliino yo live feƴƴuno ndaanen. Ko an tawɗo on hiɗa waɗa jolokooje ka hoore ma sikki ɗe yewtere amen ɗo alaa battinde. An non yaltu e kon ko wonɗaa ɗon, yaltu e on manipulation ma. Parce que a wowlaali goonga ko kan on to wonɗaa. Parlant justement de kan. Mi wowluno kadi fii goɗɗum ka tawata woɓɓe hino fokkintini. Mi yewti on fii blogueur jo. Finalement, kon ɗum yaltoy. O yi'ii ɗoole ko parce que en avisi, en yeetike yimɓe ɓen wota on commentu fii mo. Malheureusement non, wooduno tigi tigi commentunooɓe fii mo. Mi faala anndinde on ɗo jama, ko enen woni e ƴettude ñaariiru waɗa ndu buutoori. Ƴetten kadi ndin buutoori waɗen ngayuuri. Kono wonɗen waɗirde ɗum, a yi'ay yimɓe ɓe hikkaaki hay nokku. Ƴetten ɓe ɗoo, hendoɗen ɓe, looten ɓe, wujen ɓe nebban, labinen ɓe, waɗen ɓe ko woni kon fow. Haa ɓe wona neɗɗo, ɓe yiltitoo non kañum kadi contre meɗen. Si min ni enen, ko enen wonɓe waɗde cippiro ngo. Na wowluɗo ngal ɗenngal ngal mon e wowlude ɗoo, na senngo ɗo min mi woniri. Ko enen wonɓe e dartaade ngun njaggu. En ndaaray goɗɗo mo tawata o hikkaaki hay nokku fus o faka. Sikkugol men wondema enen tun en waawataa gaynude ngo cippiro. Si mi inni enen tun en waawataa gaynude ngo cippiro, enen tawɓe ɓen en yi'ii sonja on. En anndii wondema ko maa darte, ndaaren goɗɗo mo tawata ko pukiwal. Fus o nafaa, ƴetten mo townen fii makko. O ndaara non kanko kadi ko mi wi'unoo kon ñande goo, c'est soit ɓe waɗii en ɓargal maa ɓe waɗii en ƴanngal. Si ko wonɗo e lumbude ndiyan, o wallina en wonten ngal ƴanngal. Ñande o lumbi o wontiri ka gaɗa o, o hendo leggal ngal, o taƴa ngal. Wontiren non enen ka wonnoɗen ɗon han jooni. Si tawi ko faalaaɗo hewtoyde ka dow, o waɗa en ɓargal no hewtiroy ka dow, o liwta ɓargal ngal, o liɓa ka leydi. Wonen enen fahin ka wonnoɗen ɗon. Si oo ɗoo non kadi yehi haa kon ko faalaa ɗon reysisi maa reysisaali, ko enen kadi toujours ɓuytata mo ɓeydande galonji makko ɗin, parce que ko enen nangata e wi'ugol ka o fokkiti ɗon ko waɗen ɗum événement. Enen ko honde tuma fineten annden ke wondema si a faala bonnude elan goɗɗo, ta yewtu fii makko, si o fokkiti ƴettu haala yewtere labaande warin wattanaa mo ɗon. Yewtaa mo kon ko tawata hino laba, hara ko mantaali. Justement, ko ko wonɗen yewde ɗoo, no mi wi'iri non, en tokkay woni ka taƴunoo ɗon. Mi weltanoo ɗoo moƴƴa Honorable Fodé Oussou. Mi yi'i déclaration mo Honorable Fodé Oussou on waɗunoo ka Assemblée Générale, ka ɓe inni non hannde kadi exclusion alaa. Hannde kadi ɓe excluataa goɗɗo. Hiɗon annditi non mi yewtiino ɗon heɓiino ɗoo lebbi. Min ni yo ɓe accitu frondeur ɓe, yo ɓe waɗu ka ɓe faalaa. Kala non tawɗo hino mari récrimination mo waɗata, yo yiltito ka nder parti o yewta on tigi ton. Kala wonɓe e ƴawde ka réseaux sociaux ji ɗoo wowla ko ɓe woni e ɗaɓɓude, kaka ɓe victimise o, kaka wi'ee ɓe bonni, hara ko kore woni bonni ko, ɓe inna ko kore woni ko bonni ko, ci haray naa non. Hara ko wonɓe e ɓirude ɓen mardi e mari ella on. En fof en yi'i ɗoo Baaba Zagalo. Ko ɓe yalti ɓe yewti kon ɗoo, e ngol ɗerol ngol tawno en fof en siiwi. Justement non, UFDG yi'ino jooni anndi ko honno ɓe wona e waɗeede distraction. UFDG yi'i anndi ko honno non tawiri stratégie maɓɓe arano mo tawno kala memminiiɗo hannde kadi ko yo gerde, ɓe anndi jooni hannde kadi naa ɗum nafata. Ɗum ɗoo, mi ninsaali ko mi innunoo kon jusqu'au mois de novembre, mi critiquataa kala ko woni e feƴƴude UFDG. Ɗum ɗon kadi feƴƴi. En yii kadi Alajji Sellu déclaration ji maɓɓe ɗin jooni. En yii ɗo récente sortie mo ɓe waɗi on e o chaîne wi'eteeɗo TV5 Monde. Ka kanko Dansa immi ari ɗon, o tappa hunduko kon, o liɓa, o jinsita, on debbo huumo ɗum ɗon. Alajji Sellu ari pour la première fois, ɓe meeni débat e yewtere tawata a yiyay ɓe tun annda hay ɓe maîtrise sujet maɓɓe on. Wowi hari Alajji Sellu si invitaama, ɓe alaa ɗin technique ji contournugol question, naɓa on tigi e débat mo ɓe faalaa on kamɓe. Hari aranun ko question réponse. O technique mo ɓe innata on loƴugol lingingi hari ɓe jogaaki mo. Kono en yii ɗoo no ɓe waɗiri non stratégie yewtere nden, ɓe gerdi e debbo on, ɓe naɓi mo ka ɓe faalaa ɗon, moodi fow weltori o sorti Alajji Sellu ɗoo. Ko ɗum ɗoo woni ko lanndiɗen leader ɓe politique ɓe ɓen. Ko ɗum ɗoo lanndiɗen si wowluɗen fii le changement. Si tawii an hiɗa waɗude huunde wootere nden toujours, toujours, nde ɗoo nafaali ma goɗɗum. Fii honɗum wonɗaa yiltitaade toujours waɗaa nden ɗon, felaa non goɗɗo a ronko heɓude ko faalaɗaa kon? Albert Einstein innuno, o innaaɗo wondema cerveau makko on, ko ɗum woni ngaandi makko, hakkille makko ɗen hino ɓuri hakkille luttuɓe ɓen fow ko jogee kon. Ɗum ɗon ko scientifique ɓe ɓe yewti ɗum. O inni alaa wonugol ɗayre, maa bulawyaagal, maa anngal anndugol ko honno aduna woni e yaarude, nde tuma waɗuɗaa huunde wootere nden habbitiɗaa, yo taw ko yaltoyta e nden huunde wootere ɗon, yo taw no serti. Si a arii e nokku, a duɗɗike, a ƴuwike, a yiltitike, a arii kadi, a duɗɗike, a ƴuwike, a yiltitike. Hannde kadi ella on, haray naa ko wonmaa duɗɗude kon haray woni problème on. Ko an woni problème on, ɓay si a ƴuwino ko ado a duɗɗaade, a juɗɗotaako. Alhamdulillahi non jooni, ɗum ɗoo fuɗɗike battinde yi'aama. Minnataako ko men yewti ɗoo kon waɗi. Kono ɓay tun ko ɗun ɗoo wonɗen e yewtude, si waɗi en weltoray. Ɗun ɗoo ko changement goo non. Iwen ɗon kañun kadi ɓay en tokkay no woni, en tokkay woni ka taƴunoɗen ɗon. Hiɗen anndi e yewtuno ɗoo kañun kadi fii baŋŋe ko woni e feƴƴude kon Israël e Palestine. Si ɗon annditi ka yewtere an, mi innunoy ɓe anndi mo kala ka woni. Mi wowluno non gibi fewndo waɗunoo rowani, mi inni ngoo cippiro ɗoo, min mi weltoraaki ngo, sabu senngo Palestine wulloyte ɓuri ka tawata ɓeeɗaa kañun ka wulli. Fewndo on tuma ko mi yewtunoo kon faamanooka, mi précisa ɗoo no mi waɗa ɗoo pause. Wondema ko woni e waɗude kon e hoore Liban, ko woni e waɗde kon e hoore Palestine, ko woni e waɗde kon e hoore Syrie, e kala kon ko woni e waɗde e sous-région on ɗon, mi tawtaa few. Mi tawtaa. Yi'ugol boobowoy koy tawata fus koy waɗaa, hino waree. Yi'ugol neeniraaɓe hino lettoda e ɓiɓɓe muuɗum. Yi'ugol ɓee neeniraaɓe ɗoo hiɓe wonta keynguuɓe sabu moodi maɓɓe waraama, ɗun ɗoo hino muusi. Yi'ugol julɗo on, maa neɗɗo on no woniri woo, woni ko julɗo, woni ko keefeero, ƴiiƴan makko hino hibbe, ɗun ɗoo fotaa. Tentinii non e ndin leydi ndi tawata ko ndi Alla waɗi teddungal e muuɗum. Yi'ugol ɗun ɗoo fotaa few. Kono mi wowlanno min ni ɓe anndi mo kala honto woni. Seedee on non ko honɗun waɗoynoo après? Ko leaderɓe jelu, wonɓe Liban, wonɓe Iran, e wonɓe kañun Palestine waraa. Gibi mi wowli ɗun. Jamaa en iway o émotion. Ko ko woni e feƴƴude ɗoo kon nii, heɓiino duuɓi hino prépareede. Gibi été 2006, ka Israël e Liban e Palestine nanngondirno, Israël sortori kara han, ɓe seedi ka hoccoranan kufunun. Koy kufunoy hino jooɗii, hino miijitaade ko honto wonnoo ŋakke maɓɓe ɗen, ko honto wonnoo yananɗe maɓɓe ɗen, fii yo ɓe préparo ɗun ɗoo hara waɗaali. Ko ko waɗnoo kon le 7 octobre 2023, hiɓe anndunoo fii mun few, hiɓe anndunoo kadi wonnooɓe e arde ɓen, hiɓe anndunoo kadi wonanooɓe araneede ɓen. Kono tawi ko maa ɓe acca ɗun ɗoo waɗa, ɓe heɓa ka ɓe fokkitira fii waɗugol gere maɓɓe on. Seedee on ɓe anndi non mo kala honto woni, en yi'i ɗoo ka tawi hiɓe anndi wonnooɗo on Dubaay. Ko ɗun woni Émirats Arabes Unis, ɓe faalaaka yo ɓee ɗoo tawe e gere on, ko ɓe waɗi honɗun? Ɓe joue dame, ɓe geri, ɓe wari goɗɗo. Senngo Iran, hiɓe anndi oo ɗoo e oo ɗaa no weldi, hiɓe anndi o aray hiwragol faatunde nden, ɓe homanii mo, ɓe habbii haa o naati Iran, ɓe sahimbini mo nder Iran ɗon. Hanno ɓe hawra e makko ka wonnoo ɗon Dubaay? Hanno ɓe hawra e makko ka wonnoo Émirats Arabes Unis? Ko parce que ɓe faalaaka yo cippiro ngon yaltu kun zone kun ɓe faalaano. C'est extrêmement important yen fuɗɗoro yewtere nden ɗoo. Fii honɗun? Fii an taw ɗon hiɗa ndaarude ɗoo, ya anndu moƴƴa, ngoo cippiro wonngo waɗde Lagine ɗoo kadi, ko honɗun haanuɗaa ƴettude suutaa hakkil e ngoo gere mo koy kufunoy woni e waɗde ɗoo? Sabu oo gere mo koy kufunoy woni e waɗde ɗoo, hiɗa mari ka janngaa e muuɗun. Oo gere mo tawata ɓee ɗoo wonaaɓe dooleede no heɓude, no mari ka janngaa e muuɗun. Ko honɗun mi faala maa wi'ude? Mo no faalaa heɓude goɗɗun, o fokkitanay law. O heblano. O eɓɓana kadi si mi fokkitanii mi heɓaali, ko honɗun mi hikkoyta ɗon? No mi wi'iri on non, ɓee ɗoo duuɓi duuɓi hiɓe heblinde ɗun ɗoo. Seedee non kadi ko mo woni e wowlude kon, oo crise mo Liban woni ɗoo e muuɗun. Annditon non, diaspora libanaise on, ko o ɓuri ɗuuɗude yaltude e leydi kadi ka ɓe woni woo, haray ko ɓe koohooɓe ɓe ɗaɓɓude. Kono fii tun yahugol haa lo'ina ɓee ɗoo, ko honɗun ɓe waɗi? En yi'i crise waɗunooɗo on Liban. Hiɗen anndi dévaluation waɗɗo on kadi ka leydi maɓɓe. Hiɗen anndi kadi ko fettunoo kon ka port maɓɓe. Ɗii ɗoo fow hari no hebleede ko honno ɓee ɗoo tawata si ɓe nanngondirii e maɓɓe, ɓay kamɓe ko leydi wootiri, ɓee ɗaa non ko ɓe tato haa nayo, ko honno ɓe waɗirta ɓee ɗoo ɓe lahinira ɓe gooto gooto tawa si nanngondiraama, mo kala hino woodi ka hirnii tawa alaa doole moƴƴa. Ko honɗun non mi woni e insistirde o côté économie ka tawata ko ɗoo taw ɓe adii tappirde Liban. Ko an wonɗo yawitaade on ɗoo sikka si a ɗeɗɗii CNRD ka baŋŋe mbuuɗi, a waawataa hettude goɗɗun. Ndaaree ɗoo koy kufunoy ka geri fii préparugol oo gere maɓɓe ɗoo, naa dey wonaa ɓe piirideede ɓen ɓe yahani. Ko kamɓe Palestine nanngondiri. Kono ɓay tun ɓe anndi si Palestine memminaama, ko Liban e Iran e Syrie immoto, ko honɗun ɓe waɗi? Ɓe ndaaru taw mawndu gooki ndun. Ɓe ndaaru ɓuraaɗo wonaaɗo cippireede on. Ɓe nanngondiri e makko e oo gere mo tawno ko 2014 on gere duwanoo waɗude. Anndi ton no min nii non, ko gibi été 2006, gere waɗunooɗo on on tuma, mo tawata on neeɓataa wona duuɓi 20. Duuɓi 20 ɓee ɗoo hino hebilanaade oo gere. An ɗoo non hiɗa sikka ɗoo wondema ko e nder balɗe ɗiɗi tun areten ɗon waɗen ngoo cippiro gaynen ngoo. An wonɗo e faaminde ko men woni e waɗde ɗoo kon a ronki, immi waɗa ɓuri ko men woni e waɗde kon. A wowlaali tigi tigi ko woni kon ka nder ɓernde maa. A felay men tun woni, kono koy kufunoy ɗoo ɓe ƴetti duuɓi 18 fii hewtugol ka ɓe woni ɗoo. An ɗoo non ko duuɓi 4 wonɗaa men e felirde ɗoo. Iwen ɗon ka duuɓi 18 ɓe hino préparaade ɗoo. Arten 2014, ko wonnoo kon hakkunde Ukraine e Russie, fewndo ɓe waɗi invasion Donbass on. On tuma hanno porto ɓen immanoo mo kanko Poutine. Non, non, non. Hiɓe anndunoo on tuma si ɓe memminike, ɓe waawataano heɓude ko ɓe faalaa kon. Ɓe acciti mo o waɗi ko o watta kon fow. Fondo wonnoo men wolde ɗoo 2022 wondema Russie nanngondiraama. On tuma woɓɓe sikkuno ko contre Poutine mi wonnoo. Kono onon hari on reenaaka fokkitaa ɗon. Hannde ɗoo non en fop e yii mo kala eno yande mo waawi on. Hannde ɗoo e yii gere tammo on, gere winndangenkeejo on, tawɗo on ko aduna on fow tammo on o fuɗɗike. Si tawi ɓe yeetaaki ma ɗum, toola o yeetike ma hannde ɗoo wondema on gere o fuɗɗike. Ko honɗun non waɗi si ɗen yewtude fii ɗum ɗoo? Ko parce que justement hettunooɓe hoore muuɗum on ka colonisation, ɓe profitu gere arano on, ɓe lannditii hoore maɓɓe. Woɓɓe jonna, woɓɓe foda, woɓɓe salana. On gere arano o lanni, gere ɗimmo on waɗoyi. Ɓee ɓe wonɗon e yiide hannde ɗoo no waɗde ko woni e waɗde ɗoo kon, ko kamɓe finansunoo gere arano on. Fii no ɓe hettira hoore maɓɓe. Ko ɗum waɗi Hitler deesidi ɓay tun ɓee ɗoo men anndi hannde kadi ko jogiiɓe mbuuɗi, ko finansooɓe gere sino waɗude, ko ɓee ɗoo men re'ata fii muuɗum. O darii e hoore maɓɓe. O waɗi ɓe ko o waɗi ɓe kon fow no wonirnoo non ka gere arano ɓe warano, ka gere ɗimmo kadi ɓe wareede. O profiti kanko kadi o wi'i o lannay fii ɓee ɗoo. Kono eɓe ƴoƴƴi haa. Ɓe geri kamɓe kadi ko ɓe lanndinoo kon ka gere arano ɓe ronka e jonnaade. Ɓe lanndaaki goy. Ɓe immi tun ɓe ari ɓe memmini gere maɓɓe on, ɓe créé o État maɓɓe Israël ɗoo. Ɗum hawri en quelle année? On fop hiɗon anndi hitaande ka ɗum waɗanoo. Fii honɗum mi woni en e yaltinande ɗum ɗoo fow? Ko parce que si on sikkii oo période wonaaɗo ɗoo, naa oo ɗoo profiteten, fii enen kadi en lanndito haqqeeji meɗen ɗin, ɗii puissance ji tawɗi ɗoo mo kala no mari ka hilni, fop hino la'i fewndo ɗoo, haray on sikkii, haray en ɗaynii hoore meɗen. Ka tokkugol yewtereeji ɗin ka feƴƴunoo kon kañun kadi, no mi wi'iri en non wondema ko prémédité, fii honɗum ɓe jogii ɗii bipeerji ɗoo fof ɓe hewtii ɗi? Fii honɗum ɓe waawi hewtude ɓee ɗoo fof? Han jooni ɓe anndaali honto ɓee otage ɓe ɗoo jooɗii. Onon ɗum ɗoo findinaali on hakkille ɗen seeɗa? Ene juhaali on. Yo taw, e hoore ko tawata kon hiɓe anndi mo kala ka wonnoo. Ɓee ɗoo profitii le 7 octobre feƴƴunooɗo, naatii, warii ɓen ɓe wari ɗon ɓen fof, haa woɓɓe e mooɗon kelli inni wondema ɓe waɗii golle labaaɗe. Fii honɗum ka tawi ɓe anndi goɗɗo wonɗo à 10 étages ka nder leydi, ɓe waawii hewtoyde on ɗon ɓe wara mo, kono haa weetaango hannde ɗoo ɓe waawaali anndude honto otage ɓe maɓɓe ɓen woni. Ɗum ɗoo juhaali on onon. Awa hiɓe anndi honto otage ɓe ɓen woni. Hiɓe anndi kadi ɓurɓe e maɓɓe ɓen maayi, kono fii yo ɓe lannito gere on, ko maa ɓe faamina han jooni ngoo cippiro ɗoo, ɓe faaminana ɗum ɗon Israayiilenɓe ɓen, wondema ko ɓe woni ngo e waɗirde, ko fii hettugol ɓen, alors que ɓe anndi honto ɓen woni, hiɓe anndi kadi fiyaake maɓɓe. Ka ɓe waawi anndude ɗon mo kala honto woni, ɓe hewta mo no ɓe hewtiri ɗoo, hara civil ɓe ɗuuɗaali ko wara, ko non kadi ɓe anndi honto otage ɓe maɓɓe ɓe woni. Si an a waawaali faamude ɗum ɗoo, anndaa ngoo cippiro wonngo e waɗde ɗoo, ko eɓɓanaango hay huunde alaa waɗirde nii tun, hara yiltito kadi ɓeydaa moƴƴa ganndal ngal. Ɗum ɗoo fow en fuɗɗaaki han jooni live meɗen on. Ɗun ɗoo fop en fuɗɗaaki tigi tigi ko mi faalaa ya anndu kon. Ɗun ɗoo fow ko daƴƴere nden mi won maa fuɗɗanaade hollugol ma. Go'o, si tawii ɗa hawji ngoo cippiro ɗoo, diru, a wonaali prêt fii ngoo cippiro. Ɗun ko go'o. Ɗimmel muuɗun, cippiro si a waɗay ngo, a hendoto taw saltoɗaa seraaji ɗin fow, haa si hewtaa si leggi wonii kiiɗuki, mi wowlii, mi wowlitoo. A arataa soppidaaki e calɗi makki on. A saltoto calɗi ɗin, fii si ki yanii, dégâtji ɗin hara ɗuuɗataa, yahanaa kadi ɗaɗi ɗin, taƴaa ɗii ɗaɗi ɗoo haa ki yoora. Si ki yoori, hay hendu si arii tun waaway ki liɓude. Ko pular non mi won maa yewtude, ko hakkille maaɗa ɗen kadi mi won maa yewtude. Jooni non, aren non e ka CNRD on. Parce que ko ɗun ɗoo habborɗon lan yo mi yewtu. Mi wi'ino en taw en maƴiniino ɓe le 1er octobre ka tawi ɗon, ɗon e weetude ɓay ɓe yi'i on live ɗon, tawi ko ɓe obligé waɗugol réarrangement, ɓe change piiji goo no ton. D'ailleurs, ɓe panique haa à tel point ɓe inna ko honno tawiri Toola waawi jooɗaade ka jooɗoo ton, wowla programme mo jogi ɗon, y compris wowlugol kanko Idi Amin, ko honto woni e yaade o waɗoya feeto ngo. Ɗun ɗoo perturbe ɓe à tel point, hannde ɗoo onon wonɓe Lagine ɓen hiɗo reeni ko honno tawiri patrouille wonɗo e waɗde on, on fop on yi'i ɗoo ko woni e feƴƴude ton ko. Hewtaa mi yewta on. Kono no woodi ko mi haanu maa yewtugol. A nanii ɗoo wonde may no interdisa ministre ɓe ɓen fop yaltugol leydi ndin. O yii ndun ɓatakuru ɗon ndu tawata, hay si en heɓaali confirmation wondema ko original maa ko authentique, kono en heɓaali démenti. Goɗɗo yaltaali wi'i en ko fenaande. Contrairement e ko feƴƴunoo kon le 26, ka ɓe yaltunoo ɓe innoy wondema ko rumeur e fenaande, fii honɗun ɗun ɗoo ɓe immaaki ɓe démenti si ɓe innii naa goonga, ɓe innaaka ɓe yaltu leydi ndin. Ɓen ɗon kamɓe si ɓe suuɗii ɗun ɗon, kono en yii ko feƴƴi kon Congo. Congo kan kamɓe, sabu ko tawata kon ɓe wowlii fii crise économique mo ɓe jogii on, kamɓe ɓe suuɗaali few wondema ko ɓe wiiri ministre jo hay gooto wota yaw mission haa nde hitaande ɗoo lanna, ko fii woo ɗuytugol dépense ji ɗi ɓe mari ɗin. Kamɓe ɓe suuɗaali. Awa fewndo ɗoo nii tii kañun kadi sabu ko tawata mbuuɗi lanniriiɓe kon, hiɓe prévoit waɗugol vente aux enchères otooje. Seedee haarama ko luttundi. CNRD fodaama 20 milliards de dollars. Projet Simandou. Ɓe foda ɗi. Ko ɗun ɗoo woni enveloppe globale on. Ɓe jonnaama kañun kadi 100 millions de dollars. Pour être plus exact, 99 millions. Parce que 1 million on hari ko maa yaha nokku goo fii frais dossier ji ɗin e transfert mbuuɗi ɗin. O 99 milliards, 99 millions de dollars, annditee hari ɓe lanndike ka banqueji ɗoo, ɓe jonnaama 500 millions de dollars. Donc, si en feccii o 500 millions de dollars mo ɓe lanndi ɗoo, mo tawata yonaali ɓe, pecce jowi, ko feccere wootere woni ka ɓe hendi ka projet Simandou ɗoo. Donc, onon wonɓe e wiide ɓe wonde may ɓe mari mbuuɗi, ɓe mari mbuuɗi, ɓe hendino mbuuɗi ɗi tawata ɗin ɗon taw ko honto ɗi yehi. Ɓe innaano en ko fii infrastructure. Ko infrastructure ji jelu yi'uɗon kesun gibi innaaɗi mbuuɗi ɓe jonnaama ɗi. Ko mi faala maa yeetaade musiɗɗo, CNRD est aux abois, CNRD lahii waalika ka leydi. Kono non seulement service de renseignement maɓɓe on ko défaillant, mais pression o woni interne et externe. Hannde ɗoo, soutien mo ɓe marnoo on, en sutanike on ɗon non kañun kadi. Fuɗɗoɗen non live on ɗoo tigi tigi. On fof o yii déclaration ji ɗi Union européenne on waɗi, e yii no ONU on ka waɗi, kala non ka yi'uɗon ONU, annde ko États-Unis woni ɓaawo. Bien que non États-Unis kañun kadi no préparude déclaration maɓɓe on mo yi'oton, si Alla jaɓi, dans les jours à venir. Ɗon hara ko États-Unis on tigi waɗi, no tawiri non Union européenne on waɗi, Nations Unies on waɗi, kala wi'eteeɓe ɓen ko organisation ji ɓurɗi e mawnude ɗin waɗi ko waɗata ko. En fop kadi en yi'ii hankin ɗoo déclaration mo tawata on compte rendu mo France on tigi waɗi. E yii kañun kadi débat feƴƴuɗo on ka ɗuma ka tribune ɗuma on, Union Européenne, mo tawata siège maɓɓe on ko Belgique woni, ka tawata ɗon activiste ɓe kañum kadi interpelli Union Européenne on, plus particulièrement ministère kañum belge ɓe ɓen. Ko ɗum waɗi hannde ɗoo fii ka Lagine on, si hankin non hari lobiiji ɗin hino ɗibbude hara fii ka Lagine on yewtetaake, verrou on hannde kadi o soti. Hannde kadi kon ko tawno ɓe wannoo ngol naarugol, maa ɓe sakkinoo, ɓe hownoo, fii wata ka Lagine on yewtu, hannde kadi ɗum ɗon on boni. Hannde kadi a suuɗay naange ngen. Kono a waawataa suuɗude naange ngen haa ka tawata yimɓe ɓe yi'ataa nge. Ko gite maaɗa ɗen suuɗataa. A waawataa ƴettude junngo waɗaa nii suuɗaa naange ngen haa tawata leydi ndin waawataa hentaade. Ko gite maaɗa ɗen ombataa. Sa suuɗii ɗee ɗoo non, a yi'ataa naange ngen. Awa CNRD ɗon, ko ɗon fewndii hannde ɗoo. En interpelli FRAPP on, par exemple, en winndanii lettre e makko kanko tigi Emmanuel Macron. Kono on yi'ii ɗoo ko honno tawiri OIF on réintégri wo Lagine. Je vais vous dire, l'Organisation internationale de la francophonie n'a pas réintégré la Guinée. Elle a réintégré plutôt le CNRD. L'Organisation internationale de la francophonie a montré encore une fois sa mauvaise foi en ce qui concerne les valeurs républicaines et démocratiques. En un mot, l'Organisation internationale de la francophonie a montré que c'est son intérêt qui compte, pas l'intérêt du peuple. Sinon, comment comprendre que Madame Louise puisse justifier que le CNRD a été réintégré, enlevé de la suspension, contrairement aux autres pays en transition, c'est-à-dire le Mali, le Niger et le Burkina? Pourtant, des pays qui ont fait des coups d'État sans effusion de sang, des coups d'État dans des pays instables qui peuvent justifier la raison du coup d'État par l'instabilité et l'insécurité qu'ils ont, mais que ces pays soient maintenus dans la sanction et qu'on réintègre la Guinée, où il y a eu un coup d'État contre un président civil démocratiquement élu, fut-il mal élu d'après vous, vos interprétations. Pourquoi? Parce que désormais, cette notion de mal élu, elle est questionnable. Au Niger, ce n'était pas un président encore élu qu'on a destitué là-bas, et qui est d'ailleurs toujours en prison, lui et sa famille. Comment comprendre qu'au Gabon, un président encore démocratiquement élu, comme c'était le cas de monsieur Alpha Condé, qu'on l'emprisonne, qu'on l'enlève d'abord et qu'on l'emprisonne, mais que ça soit toujours en Guinée, qu'on réintègre la Guinée dans l'Organisation internationale de la francophonie? Cette Guinée pourtant qui a pris un engagement pour le retour à l'ordre constitutionnel, dont l'engagement expire le 31 décembre 2024, c'est-à-dire dans moins de 2 mois. Pourquoi nous disons dans moins de 2 mois? Pourtant, il reste encore 2 mois et quelques. C'est parce qu'on était supposé avoir un RAVEC, on était supposé avoir le référendum et on était supposé avoir ne serait-ce que les élections locales parce que le schéma, c'est de la base vers le sommet. Donc, c'est dire qu'on est très loin de ce retour à l'ordre constitutionnel. Si le calcul de pointage est basé justement sur cette bonne foi et cette bonne volonté, la Guinée a totalement échoué et ne devrait avoir aucun point. Ça, c'est sur l'aspect du retour à l'ordre constitutionnel. Sur l'aspect du respect des droits de l'homme, comment comprendre qu'une junte militaire qui est venue par effusion de sang, qui a tué des militaires républicains parce qu'ils défendaient une institution républicaine qui est la présidence et un président démocratiquement élu, validé par les institutions du pays? Comment comprendre que cette junte-là puisse avoir une faveur ou une excuse pour qu'on la réintègre? Ce sont des assassinats qui ont eu lieu dans la nuit du 4 au 5 septembre 2021. Malgré ça, l'Organisation internationale de la francophonie qui dit défendre des valeurs a omis de prendre cela en compte. Pire, si le CNRD ne se contentait que de dire qu'ils avaient fait ce sacrifice pour sortir la Guinée et les Guinéens de l'injustice qu'ils ont prétendu ce jour-là Mettre fin. Comment comprendre qu'aujourd'hui que le CNRD se comporte pire que tous les régimes précédents ? À savoir, il n'y a pas de liberté de presse aujourd'hui. Combien de médias ont été fermés ? Des médias et pas des moindres. Des médias qui ne faisaient que leur travail. Combien d'employés ont été mis au chômage en violation systématique du droit et en violation systématique de tout ce qui est de règles de bonne séance ? Combien de mois la Guinée était coupée du reste du monde parce qu'on a décidé de couper l'Internet ? L'Organisation internationale de la francophonie ne devait-elle pas tenir compte de ces abus et de cette injustice ? Combien d'activistes ont été interdits d'activité ? Combien de partis politiques ont été interdits d'activité ? D'ailleurs, n'est-ce pas au mois de mai 2022, c'est-à-dire plus de 2 ans depuis qu'on a interdit aux partis politiques des manifestations externes ? Le Mali l'avait fait. Mais le Mali, à un moment donné, malgré la question sécuritaire, a réhabilité les partis politiques dans leur droit d'exercer en dehors de leur parti politique. N'était-ce pas une raison ou un point pour que le Mali puisse être réintégré, ne serait-ce que ce référendum qui a été fait, cette constitution qui a été obtenue, mais aussi le fait de rétablir les partis politiques dans leurs droits ? Est-ce que ces raisons n'étaient pas des raisons valables pour qu'on tienne compte des points pour que le Mali aussi puisse être intégré ? Mais non. C'est dans un pays où on est en train d'aller dans le sens contraire, c'est-à-dire bâillonner la presse, ôter la liberté à ces partis politiques sans justification aucune. Pire, on assiste à des arrestations et à des exécutions même sommaires. Qu'est-ce que l'Organisation internationale de la francophonie a fait de ce rapport du département américain des affaires extérieures, du département américain des droits de l'homme ? Qu'est-ce que vous faites de ce rapport ? Un rapport tellement sanglant, cinglant qu'il a parlé même d'exécution extrajudiciaire. Un pays dirigé par des militaires qui se permettent de faire disparaître des personnes. Disparues, c'est le terme que eux ils emploient. En réalité, ce sont des kidnappings qu'ils font à longueur de journée. Et que l'Organisation internationale de la francophonie dise qu'elle a réintégré la Guinée malgré toutes ces dérives, malgré toutes ces violations flagrantes des droits de l'homme. À quoi sert sincèrement cette organisation ? Quelles sont les valeurs, quelles sont les vertus que peut désormais prétendre défendre cette organisation ? Elle lutte pour des valeurs ou bien elle lutte pour des intérêts ? En réalité, ce n'est qu'une question d'intérêt et d'un intérêt personnel. Parce que, d'après eux, la junte n'a pas du tout collaboré avec d'autres puissances qui ne vont pas dans le sens de ce que vous, vous voulez. C'est-à-dire que puisque la junte guinéenne n'a pas collaboré avec la Russie, parce qu'il faut dire les choses telles quelles, puisque la junte n'a pas collaboré avec la Chine, parce que la junte n'a pas collaboré avec les pays du BRICS, pour faire simple, voilà pourquoi il faut les récompenser. Donc, c'est dire que les valeurs démocratiques sont en fonction du pays qui est en train d'être mis en cause. C'est-à-dire qu'en réalité, il y a un double standard. Lorsqu'un régime est en train de bâillonner, lorsqu'il est en train d'opprimer son peuple, s'il est en train de faire les valeurs européennes, occidentales, telles que vous, vous les voulez, ça va. Alors pourquoi aujourd'hui on est en train de combattre l'invasion de la Russie au niveau de l'Ukraine que tous nous condamnons, mais que vous êtes en train de fermer les yeux sur une oppression où ce sont les régimes qui sont en train d'opprimer leur propre peuple ? Le moment est venu justement pour sortir de cette hypocrisie. Le moment est venu justement pour dénoncer ce double standard. Le moment est venu justement pour la deuxième fois, et cette fois-ci de manière formelle, pour dire à ces puissances, particulièrement la France, parce que c'est elle qui est en train de faire tout ce bordel dans les pays africains, vous m'excusez du peu, que désormais que cette indépendance soit effective. La France fait partie des premières métropoles à venir en Afrique. Elle est parmi les dernières à sortir de l'Afrique. Mais jusqu'à présent, comment comprendre que jusqu'à présent, qu'on ne puisse même pas prétendre qu'il y ait un président ici même de l'Afrique d'outre-mer, de la France d'outre-mer, j'allais dire, la Guyane, tous ces pays de Caraïbes, tous ces pays de la Réunion, comment comprendre qu'au 21e siècle, que des Français se battent dans les rues, qu'ils fassent des manifestations pour qu'on homologue les prix de la France, c'est-à-dire la France métropolitaine et la France d'outre-mer. C'est-à-dire qu'en France, vous continuez toujours d'avoir ce double standard. Même les citoyens français sont classés par ordre. Il y a toujours ce zonage, il y a toujours cette classification sociale. Et c'est sur un pays comme la France aujourd'hui, qui traverse toutes les difficultés du monde, d'ailleurs qui est à la base de cette invasion massive d'Africains sur les sols européens. C'est la France qui est en train d'entretenir tout cela. Parce que ces migrants clandestins qui sont en train de rejoindre les côtes européennes fuient des injustices provoquées par ce gouvernement actuel de la France, dirigé par monsieur Emmanuel Macron. Le moment est venu de se dire les vérités. Aujourd'hui, ce nouveau gouvernement français, qui est issu justement de l'opposition, doit continuer sa démarche et se désolidariser de cette mauvaise gestion calamiteuse de monsieur Emmanuel Macron. Vous avez échoué, monsieur Emmanuel Macron, parce que c'est sous votre gouvernance que tous ces pays africains ont décidé, ont ouvert les yeux pour voir la flagrance du deux poids, deux mesures que vous êtes en train de faire. Pourtant, l'espoir était sur vous parce que vous êtes un jeune. Pourtant, l'espoir était sur vous parce que vous aviez convoqué des leaders jeunes africains pour s'adresser à eux directement et comprendre leur peine. Mais nous comprenons qu'en réalité, pour le cas de la Guinée, ce qui vous intéresse, c'est d'avoir un président français sur la Guinée. Faute d'avoir la Guinée encore sous une colonisation, vous avez décidé de faire un coup d'État contre monsieur Alpha Condé parce qu'il a dit de couper le cordon ombilical pour mettre un légionnaire français comme vous aviez fait au temps de Bokassa. Bokassa de Centrafrique, c'est le même profil avec Mamadi Doumbouya. En violation totale. Nous savons désormais qui est en train de conseiller le CNRD. Nous savons quel rôle sa femme gendarme française de souche est en train de faire sur la Guinée. Nous avons désormais compris que vous êtes en train de mettre à mal d'abord les Africains et les peuples français, mais en même temps vous êtes en train de mettre à mal les Français avec les autres Européens. Parce que tout ce qui est en train d'être traversé aujourd'hui par les Européens, qui sont submergés par cette horde, par ces vagues d'immigrants, de migrants clandestins, c'est la faute de la France qui est en train de très mal gérer les pays africains, où ils sont installés, ils sont en train de supporter des régimes antidémocratiques et des régimes qui sont dictatoriaux. Heureusement que nous voyons ce nouvel élan. Heureusement que nous voyons ce nouveau vent. Heureusement que nous voyons que désormais on ne peut plus cacher le soleil par la main. Heureusement, nous constatons que désormais, ce nouveau gouvernement ici de l'opposition en réalité est en train de faire des démarches, est en train de faire des efforts pour qu'il y ait d'abord une justice pour qu'on puisse savoir où se trouvent les camarades de Foniké Mengué et Billo Bah. Mais il a fallu combien de temps ? 100 jours pour qu'une métropole comme la France, qui s'était exprimée lorsque Ousmane Gawal était en prison, qui avait même donné une protection consulaire à Ousmane Gawal quand il était en prison au temps de monsieur Alpha Condé, là, ils se sont exprimés sur ce qui se passait sur la Guinée. Mieux, ils sont allés jusqu'à lui donner une protection consulaire. On comprend maintenant pourquoi tous les gouvernements qui sont en train de se succéder, la même personne continue toujours d'être maintenue dans les différents gouvernements. Pire, c'est cette personne qui est devenue aujourd'hui pyromane. Alors la responsabilité de la France est triplement engagée en ce qui concerne le CNRD. Un d'abord, c'est votre légionnaire que vous nous avez donné. Vous avez la responsabilité morale que c'est une personne que vous avez formée qui est aujourd'hui en train de massacrer des Guinéens. Un. La deuxième responsabilité, c'est celle que vous êtes en train d'entretenir à travers ces formations militaires, cette collaboration militaire entre la France et la Guinée. Vous êtes en train, en plus d'avoir formé des gendarmes et des militaires qui sont en train aujourd'hui d'opprimer le peuple de Guinée. Vous avez maintenu la collaboration militaire avec cette junte. Voilà, c'est votre deuxième responsabilité. La troisième responsabilité que vous avez, c'est celle du fait que c'était le lobby français qui est en train de conseiller le CNRD. La preuve ou les preuves. Avant qu'il y ait cette dissolution du Sénat, donc l'Assemblée nationale française, n'y a-t-il pas eu une autre dissolution de gouvernement au mois de mars en République de Guinée ? Dans quel but ? Et finalement, quelle est la personne qui a été nommée à son niveau ? C'est un politicien de la première génération ou parmi les plus vieux de la politique, donc Bah Oury, qui est très âgé, qui vient remplacer un premier ministre jeune. Comme par hasard, quand il y a eu les élections au niveau du Parlement, de l'Assemblée nationale française, c'est un vieux politicien qui vient remplacer le plus jeune, donc le plus vieux premier ministre qui vient remplacer le plus jeune premier ministre de la France. Cette coïncidence, elle est quand même frappante. Comme par hasard, le même risque pris en Guinée pour dissoudre ce gouvernement au mois de mars, c'est encore la même démarche qui est prise en France, pour ne pas dire par le même conseiller, qui a dissous avec tout le risque et contre toute attente l'Assemblée nationale, sachant très bien qu'il risquait gros en faisant cela. Mais il l'a fait quand même. Cette coïncidence n'est non seulement pas fortuite, elle est quand même frappante. Pour continuer toujours au niveau des coïncidences, comment expliquer que les Foniké Menguè soient aux États-Unis, qu'ils passent par la France, qu'ils informent certains députés ou certains responsables de la France, et d'ailleurs le FNDC continue d'être reçu à l'Élysée, mais aussi au Quai d'Orsay, comment comprendre que ces personnes qui étaient en train d'accueillir les Foniké Menguè, y compris quand il y avait des activités ou des événements à l'ambassade de France, que l'ambassade de France ne se prononce pas sur l'arrestation ou la disparition des Foniké Menguè ? Comment comprendre qu'il faille toutes ces démarches, qu'il faille toutes ces dénonciations, qu'il y ait toute cette pression pour qu'on parle de ces Foniké Menguè ? La France, de la même façon qu'elle s'était exprimée par rapport à l'honorable à l'époque Ousmane Gawal qui était en prison, qui dénonçait les moindres arrestations, c'est la même France qui a fermé les yeux et qui a fermé la bouche par rapport à ces exactions flagrantes d'activistes qui étaient toujours dans les couloirs des hautes sphères françaises. Ça, c'était une honte. Ça, c'était encore une autre flagrance de la complicité de la France, quand je parle de la France, de la politique étrangère française. Alors, là, vous avez entendu le colonel Mamadi Doumbouya, devenu général sous vos auspices, parler d'une éventuelle candidature à travers son secrétaire de présidence et à travers le porte-parole du gouvernement. Vous n'avez bronché aucun mot. Alors qu'en 2010, lorsque, en 2009 plutôt, lorsque le capitaine Dadis avait éventuellement donné des signes qu'il pourrait se présenter, à l'époque, nous avions vu les responsables français qui étaient en train de parler de la Guinée. Donc, c'est du deux poids, deux mesures. Alors, le peuple de Guinée a décidé de dire non. La même candidature qui a été refusée à Dadis Camara est la même candidature qui est refusée à Mamadi Doumbouya. À moins qu'il y ait du deux poids, deux mesures, ou bien qu'il y ait un traitement ethnique, voire même religieux. C'est un risque grave. C'est un danger que les Guinéens courent. Le peuple de Guinée n'acceptera pas à ce légionnaire ce qu'elle a refusé à ce militaire qui a fait son parcours du début jusqu'à la fin. Le capitaine Moussa Dadis Camara est plus amoureux de la Guinée et de sa patrie que Mamadi Doumbouya. Ça, il faut le dire. Aujourd'hui, ce qui explique ces arrestations et ces exécutions au sein de l'armée, c'est parce que c'est un ancien légionnaire français qui n'a aucune pitié pour la Guinée et qui n'aime pas la Guinée, qui ne cherche qu'à exécuter des ordres venus d'en haut, c'est pourquoi nous sommes en train d'avoir toutes ces difficultés. Accepter cette candidature, c'est accepter de marginaliser les forestiers. Accepter cette candidature de Mamadi Doumbouya, c'est accepter que les chrétiens ne sont pas du tout acceptés à la tête du pays parce que certains étaient en train d'instrumentaliser des Guinéens contre la candidature du capitaine Moussa Dadis Camara pour, disent-ils, que c'était un chrétien venu de la forêt. Si vous vous rappelez le jour du 28 septembre, quand les citoyens avaient pénétré l'enceinte du stade du 28 septembre, Il y en a parmi eux qui priaient sur la pelouse. Pourquoi ? Parce que pour eux, c'était la victoire du bien contre le mal. Évidemment, c'était des gens instrumentalisés, c'était des gens manipulés à qui on avait fait croire que le capitaine Moussa Dadis Camara est un chrétien et qu'il ne méritait pas du tout d'être à la tête du pays majoritairement musulman. C'était à l'époque la manipulation que certains Guinéens avaient subie. Et aujourd'hui, accepter que lui, Mamadi Doumbouya, issu de la Haute-Guinée, issu aussi de la communauté des musulmans, qu'on lui accepte ça, c'est à la fois d'abord aller sur le terrain de la discrimination de cette forêt, qui subit d'ailleurs toutes sortes de discriminations, toutes sortes d'injustices. Regardez le procès du 28 septembre. Sur le banc des accusés, il n'y avait pratiquement que des gens issus de la même région. Alors que là, sur la chaîne de responsabilité, où se trouvait Moussa Keita ? Où se trouvait lui, Sékouba Konaté ? Curieusement, parce que ces gens-là sont issus de la région de la Haute-Guinée, d'où vient aujourd'hui Mamadi Doumbouya, on n'a pas touché ces personnes-là. Et curieusement, sur le banc des victimes, on avait fait croire que toutes les victimes étaient issues également de la même région. Alors que les forces vives à l'époque qui avaient appelé à des manifestations, le FUDEC faisait partie, le RPG faisait partie, l'UFR faisait partie, l'UFDG faisait partie, et la liste est longue. Et tous ces partis n'avaient pas que des citoyens ou des militants issus de la même région. Mais on avait fait croire sur ce procès qu'il n'y avait que des Peuls, il faut le dire, qui étaient victimes, et il n'y avait que des forestiers qui étaient les bourreaux. Ça, c'est dans la manipulation du CNRD. C'est la manipulation de ceux qui sont en train de conseiller le CNRD. Alors, le peuple de Guinée dit non. Les citoyens guinéens disent non à cette manipulation, à cette séparation des Guinéens. La division ne marchera plus. Désormais, les Guinéens savent qu'ils ont un adversaire. Cet adversaire s'appelle la France, il faut le dire. Et pas tous les Français, mais cette politique de deux poids, deux mesures qui est en train d'entretenir la France, nous ne l'accepterons pas. D'abord, Reporters sans frontières avait fait un rapport dans lequel ils ont biffé complètement l'injustice que subissait la presse. Alors que ceux qui ont rédigé le rapport savaient très bien ce que les chaînes subissaient en termes de brouillage, mais aussi en termes d'arrestation. Combien de journalistes avaient été arrêtés, mis au frais, alors qu'ils ne faisaient que réclamer un droit ? Reporters sans frontières, comme par hasard, a fait un rapport dans lequel la Guinée a été classée sur un rang plus honorable. Malgré tout ce qui est en train de se passer, malgré le fait que la Guinée soit sous une transition, les opérateurs économiques français, c'est-à-dire le club de Paris, s'est permis de venir signer des contrats avec la junte guinéenne sur des terres conflictuelles. Vous savez très bien que la terre de Kaloum, où il y a eu ce sinistre, c'est une terre conflictuelle. Mais vous êtes permis d'aller signer des contrats pour qu'il y ait des logements sociaux. Pourquoi n'avez-vous pas fait la même chose au Burkina, au Mali et au Niger ? Pourquoi ? Pourquoi vous ne pouvez pas faire la même chose au niveau de certains pays qui sont justement en situation d'exception, de régime d'exception ? Plus nous avançons, plus nous nous rendons compte que cette complicité n'est plus à démontrer. Ce soutien n'est plus à démontrer. Voilà pourquoi, pour ne pas que le live soit plus long, nous faisons d'abord le distinguo. Ce que nous demandons, c'est le départ pur et simple de l'armée française. Quelles sont les raisons pour lesquelles vous êtes en train d'installer vos bases en Afrique ? Pourquoi ? Pourquoi l'Angleterre n'a pas de base au Ghana ? Pourquoi ? Vous avez besoin de former nos militaires en étant sur les sols guinéens ? Vous êtes-vous obligé de le faire ? Qu'est-ce que vous avez apporté de ces années que vous êtes resté Barkhane au Mali ? Qu'est-ce que vous avez aidé en termes d'impact ou d'effet à défendre, par exemple, le Congo ? Qu'est-ce que vous avez aidé, par exemple, à défendre ce qui s'était passé au Rwanda, par exemple ? L'hôtel Rwanda est là. Nous avons vu ce qui s'est passé. Malgré la présence des casques bleus, il y a eu le massacre qu'il y avait eu. Est-ce que vous aviez pu le prévenir ? Non. Alors, mettons-nous d'accord sur les termes et sur les principes. La présence de cette armée en dit long et elle cache autre chose. En réalité, vous êtes là pour des intérêts qui ne sont même pas connus par les peuples qui vous ont mandatés. La preuve en est qu'aujourd'hui, le débat, il y a une enquête, il y a une commission d'enquête au sein de l'Assemblée nationale française pour dire aux Français ce que vous êtes en train de faire sur un autre sol, ce qui les engage. Donc, continuons sur ce distinguo, faisons la différence que les citoyens français sont les bienvenus en Guinée. De la même façon que les Guinéens et les Africains en général sont les bienvenus en Europe. Là n'est pas le problème. Justement, parlant de l'Europe, si aujourd'hui vous voulez traiter l'immigration en Europe, il faut la traiter à la source. L'immigration clandestine et ces migrants clandestins sont sur les sols européens parce qu'il y a une politique qui est en train de les opprimer sur leur sol. Allez sur les statistiques. Entre le mois de septembre et le mois de décembre 2021, regardez les déplacements pour la Guinée. Regardez le nombre d'Européens ou le nombre de Français ou le nombre de Guinéens qui étaient en France ou en Belgique ou même en Allemagne, qui avaient dans l'espoir qu'il y aura un changement en Guinée avec ce coup d'État. Combien d'expatriés ou combien de la diaspora avaient quitté l'Europe pour se retrouver en Guinée ? Tellement que les hôtels étaient bondés, certains étaient obligés d'utiliser d'autres moyens pour s'héberger. Il y en a qui s'étaient hébergés dans des pays frontaliers, comme le cas par exemple de la Sierra Leone. Tellement que les hôtels, malgré qu'il y avait eu de construction d'hôtels, les hôtels étaient archi combles. Alors imaginez que cet espoir, ce vent d'espoir à l'époque, de ces Guinéens qui avaient estimé que leur pays va sortir désormais de l'ornière, que désormais qu'il y ait une bonne gouvernance en Guinée. Vous pensez que cette horde de personnes, cette pléthore de personnes qui sont en train de venir engorger justement le système d'immigration européen, vous pensez que ces personnes-là n'allaient pas s'occuper d'autre chose ? Arrêtez de vous tromper, arrêtez de submerger les pays voisins à l'Europe. Aujourd'hui, tout ce problème, c'est le fait de la politique étrangère française. L'Allemagne en souffre, la Belgique, on n'en parle même pas. Aujourd'hui, vous avez vu le cas de l'Italie, qui a décidé d'investir de l'argent dans un autre pays, tout simplement pour contrecarrer cette immigration, quitte à aller dans des pratiques qui sont anti-républicaines, des pratiques anti-humaines. Tout cela aurait pu se résoudre si justement vous disiez la vérité à cette politique étrangère française d'enlever sa main et d'enlever de collaborer avec des régimes dictatoriaux. Donc, si vous voulez régler ce problème, n'allez pas sur ces mesures qui ne feront que vous discréditer à la face du monde. Réglez le problème de ces Africains en laissant les Africains gérer leurs propres problèmes. Sortez votre armée de ces pays africains, arrêtez de faire ce que vous avez fait en Côte d'Ivoire. Nous avons tous vu ce livre qui a été fait par monsieur Bourgi, qui a expliqué que monsieur Nicolas Sarkozy, à l'époque lui aussi, avait voulu aller à contrario de ce que les urnes en Côte d'Ivoire avaient décidé. N'est-ce pas une responsabilité qui vous engage ? N'est-ce pas une preuve de l'échec de vos efforts ? Parce que finalement, qu'est-ce que vous avez fait qui pourrait être à l'avantage de la France en tant que telle ? Vous n'avez fait encore que mettre des problèmes sur ces pays africains conduisant à un départ massif de ces Africains vers le sol européen. Alors, pour faire simple, si vous voulez vraiment être sincère dans votre lutte contre l'immigration clandestine, si vous voulez faire une lutte sincère contre l'anarchie, si vous voulez faire une lutte sincère pour les valeurs républicaines que vous défendez en Ukraine et partout dans le monde, faites preuve de cela en Guinée. La Guinée a longtemps souffert. La Guinée a dit non à la colonisation, mais elle est aujourd'hui dans une colonisation qui ne dit pas son nom. Acceptez de partir. Acceptez de faire comme tous les autres. Au début, il y avait l'Italie, il y avait la Belgique, il y avait la France, il y avait l'Angleterre, et j'en passe. Mais aujourd'hui, sur les bases militaires, quelles sont ces puissances qui sont restées en Afrique ? La réponse, vous l'avez. Mais est-ce que cela a permis à ce qu'il y ait du répit ou du changement positif sur les sols africains ? La réponse également, elle est connue, et c'est non. Ko mi faalaa yeetaade en ɗoo, fii en raɓɓinɗi yewtere nden. Jibi ɗoo naɓi yeeso. Kala ka intérêtji maɓɓe ɗin woni, Total, Canal Plus, kala ka tawata Orange, intérêtji maɓɓe ɗin, kono Sénégal waɗir non ko non warreten. Mi rannitora yewtere nden on ɗum. Ko janngo mi ɓurata yewtude moƴƴa. Rôle mo agentjo maɓɓe woni e jouer fewndo ɗoo la Guinée mo yewteten janngo fii muuɗum moƴƴa. E ko honno tawiri ko maa ɓe waddindira Guinéen ɓe ɓen? Ko honno tawiri ko maa toujours ɓe waɗa problème parce que eno woodi Guinéen ɓe ɓe faalaaka e hewtu e laamu? Ko honno tawiri au début hari no nantondira haa yehi non laaɓani men pos men yi'i hannde kadi wondema ɓendi? So yii mi fuɗɗori yewtere nde wi'ugol ngol, a yananta goɗɗo mo tawata hiɗa anndi taw mo mari doole e hoore maaɗa. Ɓendi. Ñammammuure nden, nde ɓendi. On fof o yii fewndo ɗoo ni déficit mo France jogii on. On fof o yii fewndo ɗoo ni difficultéji ɗi ɓe mari ɗin. Anndee non ko ɗii difficultéji ɗoo kadi ɓe marnoo fewndo De Gaulle, ka pays africainji ɗin huulunoo haa ndaari tawi hii, fodaama première guerre, fodaama deuxième, ɓe waɗanaaka fuy. Ɓe yii kono hannde ɗoo ɗii paysji ɗoo fii yo waawo heɓude hoore muuɗum, waawa dekolude, ko maa faamitoro e ancienne coloniiji ɗin. Ɓe ɓilli, ɓe ñoƴƴi. Sinon, ko honno waawirɗon faamude? France e doole muuɗum, fewndo on tuma, Sékou Touré en tawɓe ko sukaaɓe, ko fayɓe, woɓɓe e maɓɓe tawa fus wara, ɓee ɗoo waawi dartaade De Gaulle wowlani mo kan haala ka wowli ɗon. Ɗon sikka hari ko France dolnunooɗo gooto on wonnoo ko arnoo la Guinée on tuma, oye. Annditon non ka deuxième guerre waɗunoo ɗon. France wonno ɓuri hitaande. Almanɓe ɓen hino ari assiégé France ɗon. Paris tigi tawi hari wonii pris. Ko yaltugol maɓɓe non e ndee tampere ɗoo, tawi hannde kadi ɓe ndaarude ko honno ɓe moƴƴintinirta leydi ndin e ɓe sonji. Ko ɗum ɗoo pays africainji ɗin profiti. Naa giggol maɓɓe ɓe jonnirnoo en indépendance goy. Naa e welayee maɓɓe ɓe jonnirnoo en on tuma indépendance. Go'o yawno tawi peupleji ɗin anndii hannde kadi ko honɓe woni ɓe kamɓe. Anndii wondema contrairement e ko ɓe faaminani ɓe kon. Wondema hiɓe foofi. Yi'i ko honno tawiri ɓe mari kulol. Yaadi e woɓɓe e maɓɓe gereeji. Yi'i ɓe ronditoo juuɗe ɓe wullira wa boobooɓe. Ɓe doga. Kamɓe tirayeurɓe ɓen tawa ɓe dartaade, ɓe anndi jakaaɓe wonɓe yaade doola men Afrik ɗoo. Arda e pinkaaje muuɗum, jaka ko nii ɓe huliri reedu. Jaka ɓe kañum kadi ko nii mariri, parce que hari no waɗaaka ko'e ɓaleeɓe ɓen. Wondema portooɓe ɓen kamɓe, ɓe maayataa. Wondema kamɓe portooɓe ɓen, hiɓe nawnaaje ɗen anndirton taw ko honno ɓe waɗunoo en Afrik, combien de temps heɓi ɗoo? 59 minutes directement. Jooni haray mi lannitoyto yewtere nden janngo si Alla jaɓi. Miɗo haaɗude waɗo. Janngo mi expliquano en ƴoyre nde ɓe waɗunoo nden e hoore Africain ɓe ɓen. Fewndo ɓe arnoo en tant que missionnaire, ɓe faaminani en wondema kamɓe ɓe marnoo pouvoir mo tawata enen Africain ɓe ɓen en alaa. Ɓe gollitiri manipulationji ton haa ɓe waɗi ko tawata ko ɓe yawnooɓe tirailleur ɓe arti, ko ɓen waawi yaade yoya tawa jaka si naa kamɓe nun Hitler waawetanooke fooleede. Anndaa jaka naa pinkaaje ɗen tun woni kañum ko détermination on e cuucal ngal. Kono en yii hannde ɗoo ka reconnaissugol valeurji ɓen ɗon, ko honno ɓe waɗannoo tirailleur ɓe ɓen Caaroy. Sengo Senegal. So yii Senegal no suusi ɓe moƴƴa ɓuri pays luttuɗi ɗin fof, Senegal no anndi honto yaadi e maɓɓe. Senegal no anndi honto sortondiri e maɓɓe. Janngo non, si Alla jaɓi, mi yewta en ɗum ɗo plus en détail, mi holla e rôle mo ɓe woni waɗde o, mi jonna en non consigne ko duwaɗen waɗde ko. Mi tori ka Alla wonu ballo meɗen hawrindina en sawab. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ciao.